lapres. Mersi pou zot prezans pou sa pwin de pres ke le MTM pe tenir a lotel Saint-Georges se matin. Mo bizin dir ki, pou koumanse, pou revey tou lemonn la, ke Lil Moris, selon nou, e malad. Bien malad. Mo pa ankor ariv dir gravman malad la, me vreman bien malad. Alor, nou pou ena enn de komanter pou fer, epi lor tem, kouma zot gagne, ena enn reform ki MTM pe propoze pou lasante. Parski si lepei mem pe koumans tom malad aster, e ki lesistem de sante pa swiv, be, nou pou dan enn difikilte extraordiner. Me permet mwa, pou enn fwa, fer enn de komanter, setadir mo pou kouver item nimero 2 avan, e li pou amenn mwa lor sa tem reform de sante la direkteman. Bon, nou pas par bann moman dan le mwa ki'nn presede, anfin, depi nou dernie konferans ki dat de trwa semenn mintnan, e par enn de bann evennman ki vreman Morisien santi li pa selman perdi, me li pa konpran. E le gouvernman sirtou bizin konpran ki kan dimoun poz zot mem kestion e pa trouv okenn lier de solision, pa dir pe trouv solision, solision li enn lot zafer, li pran letan pou vini sa. Me ou bizin enn lespwar omwin a lorizon ki ena, bann dimoun pe travay seriezman pou amenn enn solision a bann problem. Me nou pou res poz nou kestion, epi le kestion res san repons. Nou ena premierman le item de Air Mauritius avek Meg Pillay. Mo pa pou rant tro boukou dan detay, me zot finn remarke ki, apart enn de ti komanter, nou pa finn reazir a so lor sa issue la, lor sa tem la. Tou dimoun inn reazir, hein? E preske tou dimoun ki inn reazir, letan azordi zot get le problem a lanver, anfin, de par deryer, zot pou rann zot kont ki boukou de soz ki zot finn dir finn swa et deforme oubien pa finn prouv limem vre. Mo pa pou rant dan bann detay parski nou ena lavantaz, nou pe vinn apre tou sa bann reaksion la, parski le problem e koni mintnan. Ena de soz ki mo pou dir lor sa problem la. Enn, se ki nou rann nou kont azordi, e sa pa kapav konteste, ki ti ena enn diskordans enorm a linterier di management de Air Mauritius, ant bann dimoun ki ena responsabilite pou dirize, chairman d'in kote, CEO de lot kote. Li kler azordi ki, alor ki nou pa ti okouran, nou pe tann Air Mauritius enn sertenn fason, me andan, ti ena enn ver ki ti dan lefri. Donk, de lekol a linterier de sa institision nob la. E deziem soz, nou, sa osi, li evidan pou tou dimoun, ki dan le gouvernman osi, finn ena de klan konsernan lafer de Air Mauritius. Mo prefer pa rant dan bann detay, parski li pou pran nou long letan, me ena de klan. Enn klan ki pro Meg Pillay e enn klan ki anti Meg Pillay. Zot si, mo gagn linpresion, sirtou bann ki ti pe kritik desizion ki finn pran, zot finn sorti, epi apre zot rann zot kont ki ena ki problem la. Nou sorti pa zistifie de fason ki nou finn fer. E lerla finn ena enn backpedaling. Donk, tou sa pe pase o sin mem di gouvernman. Kan lopozision vinn de lavan, li kritike, fer demagozi, et cetera. Bon, mwa, mo pa pou enn sistem de demagozi an politik, me ena dimoun fer li. Nou bizin konn pas lao sa, me les zot trankil. Me kan problem la vinn o sin di gouvernman mem, li vinn enn problem mazer. Mais la question reste aujourd'hui de savoir qui avait raison Il semblerait que la, tou dimoun inn ter otour d'enn problem ki Meg Pillay, so pozision pa ti aksepte, e inn bizin defer zot de li. Bon, zot pe donn zot bann explikasion, nou pou kontigne tann explikasion, me seki est aussi important de savoir, ki nou denonse lor sa issue la, sa fason de fer pou fer Meg Pillay ale. Li montre ki Lil Moris mank kanmem dimanism e dintelizans. Inpe parey kouma inn fer avek, depi le komansman, avek zafer BAI. Mem fason. Savedir, sa sistem travay la, li'nn morde andan e li ankor pe kontigne. E sa n'augure pas un avenir sain. Nou pa dakor sa fason inn fer la, ti ena enn lot fason pou fer li. Li enn dimoun ki ena so dignite osi. E li kler azordi ki finn al enn vites extraordiner, parski, bon, ti ena enn komite disipliner ki ti ena pou sieze, alor e letan nou gagn explikasion azordi, pe donn nou bann explikasion ki pena nanye ek sa fason inn tir li la. Me ou kapav anpes le Morisien poz limem kestion e gagn dout dan la gestion, la bonne gestion de notre pays. Se le parol ki pe marse partou dan le pei azordi. Bon, pou linstan, nou pou aret nou lor la, me tout en concluant sur cet aspect, ke bann prinsip de bonn gouvernans inn bafwe. Se pa sa qu'on appelle la bonne gouvernance. E kouma nou dir osi, l'exemple doit venir d'en haut. Si an o mem nou pena sa bann kalite derer ki nou fer avek la bonn gouvernans, nou ena enn pake lexanp ankor, nou kapav miltipliye, hein, me nou pran sa parski li flagran, Air Mauritius. Espérons maintenant que l'impact de sa bann problem la pa vinn enorm. Parski dimoun swiv nou antie lemond. Air Mauritius, li enn carrier antie lemond. Ena bann lazans partou. Dimoun swiv li, li ena enn linpak lor le tourism, li ena enn linpak lor repitasion di pei aletranze. Donk, sur les finances du pays aussi. E nou atann ki sa sitiasion la pa kontigne dezenere, e okontrer ki li ameliore, ki koriz le tir dans la mesure du possible. Deziem soz ki mo ti anvi dir, Moris inn pas atraver sa enn, me ena telman lezot zafer, par enn zone de turbulence, si nou kapav dir, depi sa trwa semenn la, mem depi inpe avan. Me la, parski mo konferans de pres pe vini aster la, apre la dernier. E enn zone de turbulence ki mo kapav dir san presedan. Ena bann konfli ki zayir parsi parla e ki pa fer oner o pei. Ena bann pas drwa ki bafwe, ki pa bafwe, me ki finn kree. Donk, bann regleman ki pa respekte, favoritism, nepotism, tou sa, nou kapav miltipliye bann lexanp e tou sa bann kategori, bann defo ki pe existe dan nou pei e pe ogmante. E pa pou finir, nou pou koz bann zafer daferism. Pake bann kiksoz kot ou pou trouv bann dimoun interes plis avek zot prop devenir lor baz materyel ki lor lavenir vre di pei. Pei, kouma dir, parey kouma letan ti ariv pou labank ti pe ferme, bann gran dimoun inn fini tir zot kas e bann ti dimoun inn res asize andan. Inpe parey koumsa. Mwa, apre mwa, le deluge, pa de problem. Donk, nou, o MTM, sa pe atir nou latansion boukou e nou pe dir bizin fer atansion. Me pir ke tou, pou linstan, se listwar de ladrog. bann zafer, bann trafik de drog. Seki mo anvi dir lor la, nou pe trouv ti deza ena tigit tigit, non, depi bien lontan. Me la finn ena enn rezayans extraordiner, alor ki nou ti krwar pou met lord dan pei lor sa bann issue la, li ti enn tem de kanpagn. Nou pe tann bann zistwar de polisie trafikan. Bann dimoun ki ena responsabilite pou met lord dan sa sitiasion la, le polisie, zot mem, zot finn vinn trafikan. Bann zelev lekol finn vinn fabrikan de ladrog artifisiel. Polisie trafikan, seki bizin met lord. Bann prodikter de ladrog, nou trouv zot parmi bann zelev lekol. E malerezman, dan toulede group, ena bann konsomater. E sa pe kontigne, pa pe kapav arete, pa pe gagn linpresion osi ki pe fer enn bel kiksoz bien for pou aret sa sitiasion la. E nou dir kan li tous lekol, bizin fer tre, tre atansion. So retonbe pa selman pou al bien, bien lwin, me so retonbe pou al osi bien, bien larz e dan letan. Pandan de nonbrez zane, si ou pa met enn frin rapid, pandan de nonbrez zane a venir, kanmem ki gouvernman pou o pouvwar, pou retrouv zot dan enn sitiasion extraordinerman difisil, lakoz inn permet bann zanfan lekol pe rant ladan, li pe morde peti a peti dan sa popilasion etidiantin. Nou kone ki lamafia de ladrog inn rant dan le servis de polis. E bann polisie, donk, finn terni zot prop repitasion. Zot finn terni e zot pe kontigne ternir limaz de lapolis ki sipoze bizin met lord dan sa sitiasion. Alor nou, mo ti ena boukou respe, mo ankor ena, mo bizin dir, pou le komiser de polis, me selman nou pe gagn linpresion ki li pa pe kapav metriz lasitiasion. Dan bann ka koumsa, li bizin fer apel a bann saz. Bizin met bann dimoun ki reflesi korekteman, ansien, prezan e avenir, nouvo osi, dan enn group pou reflesi ansam e pou azir vit. Dan lapolis mem ki ena pou fer, mo panse ki rezo la bien, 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 bien for. Mo bizin dir zot enn ti anekdot. An 2006, an 2006, mo ti minis, mwa, minis di Travay, Lanplwa e Relasion Indistriel. Mo ti gagn informasion, 2005, 2006, hein. Mo ti ena enn informasion, me ou kone parfwa ou gagne sa. Me enn pake informasion vinn avek, ou pa pran tou informasion, ou bizin fouye inpe. Me letan nou fouye, nou gete, mo gagn pratikman konvinki mwa mem ki finn ena enn trafikan de drog dan larezion de kot mo ti reprezante dan sirkonskripsion, enn trafikan de drog ki finn arete par lapolis, inn res dan kastodi de lapolis pandan enn mwa, 30 zour, san kosion. Li long sa, hein, parski normalman, kosion, kouver bann avoka, kosion gagn, normalman, apre enn semenn, ou gagn kosion, kelke zour. Enn mwa finn res dan kastodi lapolis. Epi, inn gagn kosion, selman inn dir ki bizin prezant dan lapolis de tel andrwa, Mahebourg ou Plaine Magnien, toulezour a tel er, enn ler, kan ti 5 er par la, lapremidi, toulezour, enn fwa par zour. Nou kone kouma sa mars. Sa ler la, dimoun la bizin prezant li. Li prezant li, prezant li, li prezant li, kelke zour pase, e enn bo zour, li pa prezant li lelandime, savedir apre 24 er la, me kan li pa prezant li, bizin galoupe al rode kot li ete. Me dan lespas de 24 a 48 er, Sa dimoun la inn kit Moris, finn al Madagaskar. Atraver bann ti pirog ki sorti lor lepor ale e zwenn bann gro bann navir dan losean, grinpe lor la, rant andan. Mo gagn sa bann informasion la ek dimoun ki finn kotway sa dimoun ki'nn sove la. E li'nn al Madagaskar. Bon, kan mo'nn gagn informasion, zordi mo pe rakont zot sa, me mwa, mo'nn gagn sa bann informasion la, toutswit mo finn al lapolis. Mo ti minis di gouvernman. Mo pa'nn koz avek personn, ni Premie Minis de lepok, ni personn. Mo'nn demann enn antretien, enn randevou avek le komiser de polis de lepok, e mo'nn dir li mo pe vinn lor sa issue la. Li'nn met enn ti lekip ar li, kan mo ti ale, li pa ti tousel, e mo'nn rakont sa bann detay. Zame, o gran zame, nou'nn kone ki finn arive. Ziska zordi, mo pe koz ar zot. E mo panse, mo ti donn bann nom bann dimoun ki'nn kotway sa dimoun la, ena enn ladan ti al Madagaskar, inn bloke laba, apre inn revinn Moris, e kan vinn Moris, mo ti resevwar li, inn vinn donn mwa bann informasion. Mo'nn pran tou sa bann nom la, mo'nn note. Me nanye mo pa'nn tande apre, zordi pa kone kot dimoun la ete. Sipa li a Madagaskar oubien mem li a Lil Moris, degize, sanze e tou. Me pou dir ki non, li pa enn zafer normal sa. Parski pa enn, kouma dir, ou sorti, ou fer enn pa, ou rant Madagaskar. Donk, enn seri kiksoz, le rezo inn bizin travay pou permet sa dimoun la, e si ti kestionn sa bann dimoun ki mo'nn kestione momem la, ti pou gagn boukou, boukou informasion, e mo panse ti kapav al bien, bien lwin. Bon, Misie Nobin pa ti dan sa group la, li, sa lepok la, li ti pe travay avek mwa, mo bizin dir, dan brigad de miner. E la, mo ti gagn lokazion zwenn komiser de polis de lepok avek enn de bann dimoun ki ti dan, ena responsabilite ladesou e ot. Bon, pou dir ki ena, li pa fasil, nou konpran. Me la, bizin fer apel a bann koneser vreman. Mo pa krwar Morisien tousel kapav fer travay la, la kot li ete. Nou bizin pa ezite pran kontak avek bann pei ki rode bien dan sa domenn la e vinn a la reskous de bann responsab morisien, polisie ou gouvernmantal, bann teknisien, e apre feed sa lekip ki mo pe dir kot bizin ena tou bann saz la, e nou fer travay la ansam. Sa enn zafer patriotik, pa bizin get okenn bor politik ou ot. Tou dimoun bizin met latet ansam parski nou pe vinn sov nou pei. Sinon, li finn telman ankre azordi ki pou tir pei la dan sa difikilte la, pou bann lane, ane, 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 nonbre zane a venir, la sitiasion pou katastrofik. Bon, ena enn komision ladrog pe sieze, e nou espere ki, avek bann kiksoz ki nou pe tande, manier zot pe travay, nou swet zot bonn sans. La tâche est très ardue pour eux, je dois dire, pa fasil ditou. Mo pe reflesi si, kan ou al depoze dan enn komision, ou bizin ena sifizaman d'informasion valab, et cetera. Pa al pran letan enn komision pou nanye. Me si ena nesesite, mo pe etabli enn ti kontak pou gete si mo bizin al donn bann informasion ki mo osi mo ena. Me mo bizin dir mo bann informasion, zot deza depas le cadre de le temps présent. Li deza inpe kouma mo fek rakonte la. Me touzour li kapav ed lakomision dan sertenn fason. Mo bizin dir osi, kan mo ti minis travay, lakoz sa problem ki mo pe dir la, e konesan bann pwin de trafik de drog dan la sirkonskripsion nimero 12, an partikilie Cité Lachaud, Mahebourg, Ville Noire e Plaine Magnien. Ziska zordi, li koumsa, hein? Me pandan enn bon letan, nou ti ena enn akalmi intans. Parski antan ki responsab de landrwa, mem mo ti minis, mo ti konsider mwa kom enn depite de landrwa, biensir. Pa konsidere, mo ti enn depite de landrwa. E mo'nn fer le maximum, mo'nn apel tou bann fors viv groupe ansam, lapolis inn vinn ladan, nou'nn fer enn bel lekip kouma mo pe propoz pou Lil Moris la. Nou'nn ale, nou'nn al fer letour, mo'nn al montre zot bann landrwa ek bann dimoun de la lokalite ki zot konn tre, tre bien, me ki pa pou dir tou kiksoz si zot pena konfians avek ki zot pe koze. Nou'nn fer netwaye bann landrwa kot ena lerb, swadizan inn pouse, me andan ti ena bann matla, ti ena sereng dan sa bann landrwa la. Nou'nn fer tir sa, eplis sa, netway sa. E mo pa pou dir ki li ti disparet problem la, me li ti redwir boukou, boukou, a enn bel kantite, e dimoun ti happy. Me mo pe propoz ki Moris bizin fer bann soz spektakiler, sinon nou pou an retar e nou bann zanfan ki pou soufer. Lot zenerasion pou dan enn bel difikilte. Bon, mintnan, de mo mo bizin dir zot kanmem, si nou get inpe le kou de lavi, pa krwar ki, kouma dir, li pe ameliore, nou finn kriye enn pake, me la mo fek tann enn, anfin, nou tou inn tande, bann loto segonn me, zot pri inn monte an katastrof. Bon, nou pa dir, nou pa la pou al fer bann marketing pou loto segonn me, me li enn kiksoz ki existe. Me par enn problem prosediral, enn regleman ki finn mal reflesi, inn met de lavan, e akoz sa regleman la, mo krwar lor laspe depresiasion so sifraz. Dakor? E ki nou trouv nou dan enn sitiasion kot bann lekol, bann loto segonn me, zot pri inn monte dan enn fason drastik. E nou kone ki sa napa bann gran dimoun ris ki pou vinn aste loto segonn me, hein. Se bann dimoun, bann peti dimoun. Mo'nn deza dir mwa dan bann konferans de pres ki gouvernman depi inn vini 2014, laklas mwayenn inn pratikman disparet, disparu. Seki ti anba dan klas mwayenn inn degringole. E laklas mwayenn, li bien ouver sa, hein, li larz sa. Enn bel levantay sa. Bien tigit ki trouv zot dan leo. La gros mazorite se trouv dan parti mwayenn e ba. Me inn disparet. Enn bon parti inn rant dan seki nou apel bann pov. Mo pe dir bann pov, definision morisienn, pa definision internasional. Parski la, tou sa povrete ki nou pe koze la, nou pe koz enn povrete baze lor enn definision internasional. Savedir nou pe konpar nou ek bann pei afrikin. Lerla nou dir ena otan milie de pov. Me Morisien bizin konpar li avek Morisien. Li pa posib ki dan lil Moris, nou ena dimoun ki pa kapav gagn bann basic necessities. Lor la ki nou azir, MTM, so definision se sa. Bann soz, nou pa dir nou bizin tou dimoun vinn ris, pa sa ki nou dir. Me li pa posib ki enn dimoun pa gagn kouran dan so lakaz. Pa zis bann dimoun pov la ki pena kouran. Al gete. Ena dimoun ki pa pe kapav peye, li koupe. Me bizin enn lot sistem. Donk, nou, nou pe dir bann dimoun pov par rapor a nivo de lil Moris. La, letan ou pou vini, ou pou trouv boukou dimoun viv andesou de zot mwayin ki zot gagne. E se lakoz sa, nou finn propoz, nou, bon, pou revinn lor la, pa azordi, enn lot zour, nou finn propoz enn nouvo sistem pou bann alokasion. Kot dimoun pa santi zot vinn, kouma dir, mandian. Li inportan sa, respektan ladignite de lom. Me permet bann dimoun gagn, bann fami gagn kanmem bann mwayin dan sertin domenn pou zot kapav viv normalman kom bann Morisien de valer. Vwala seki nou dir dan MTM. E la, avek, mo pran sa issue loto la, me si ou get enn kout osi, ou pou trouve bann bwason gaze inn ogmante la. Mo pa kapav tro rant dan detay parski nou pa kapav dir nanye pa kapav ogmante osi. Bon, labwason gazez, mo pa tro kont dan lamezir kot mo enn kardiolog e mo pou pas mo letan dir bann dimoun dan konsiltasion, evit sa. Mem bann zi fri ki ena disik, bizin evite, zot kone sa. Kone dan zi fri, ena trwa kiksoz, hein. Ena fri, me nou, nou dir manz boukou, savedir li bien bon. Ena delo, nou, nou dir bwar boukou, savedir li bien bon. Me malerezman, ena enn trwaziem kiksoz, ki e le sik, ki pa bon ditou. Akoz sa, nou dir, be pa konsom disik. Me selman, li pa enn rezon pou ogmant enn kalite ogmante ki dimoun, zot kas zot labitid di zour o landime. Bizin dabor edik zot, les zot konsom mwins. Lerla, si zot pa pe konsom boukou, pri la monte pou zot, li pa enn issue. Me la, zot abitie dan enn mod de vi, enn sel kou, to vinn avek bann ogmantasion, sa kantite la. E kifer linn ogmante? Lakoz le pri di sik, hein. Bwason gazez inn monte lakoz le pri di sik. Se sa ki'nn fer pri la monte. Ena le te morisien ki est introuvab. La, inn dir nou, inn trouv enn ti solision, pa kone ki kantite rezon. Me sa ti bizin fini trouv depi bien avan, pa ti kapav. Pou le Morisien, le te, se kiksoz d'extraordiner, sa, inportan. Me ti bizin fini trouv sa depi enn 7, 8 mwa avan, 1 an avan. Ou pa kone ki prodiksion pe diminie, ou pa kapav fer enn prozeksion lor 1 an, ki kantite dite ki nou pou ena pou nou pei pou mwins de tel kantite anviron, apepre, e donk nou bizin al rod lezot mwayin pou inond le marse enn tipe pou ki bann dimoun gagn dite. Non, pa'nn fer. Nou al dan bann plas, pa'nn trouv dite. E osi, mo bizin dir ki li enpe parey pou sertin legim. Kot nou pa self-sufficient, e nou, ki nou fer normalman? Nou bizin fini trouv li avan, apre nou bizin fini fer li vinn depi deor pou kapav Morisien pa soufer. E anmemtan, dan bann gran nivo internasional, nou pe perdi pwin, ease of doing business, ou pe trouve ki pe arive. Me letan nou pe gete lakoz sa, ou konpran kifer pei la malad, mo koumans par dir sa. Li malad parski pa pe konn zere, li malad parski tou bann mefe ki mo finn mansione dan koumansman, li malad parski lor zestion lavi toulezour de Morisien, li pa pe retrouv li, e li malad osi parski bann gran antrepriz pe bloke dan fasilite pou fer biznes. Donk, li ena so linpak lor plan ekonomik e donk osi lor plan sosial. Enn lot dram ankor ki'nn kree, inn al kree enn problem initil, bann zafer ki existe depi toultan, ti bizin konn zere, se sa bann loan ki gagne government to government. Labank Mondial inn donn enn rapor kot inn kritik sa. E dan sa mem period la, le minis de Finans vinn de lexteryer, letranze, li pe anonse ki nou pe fer enn loan de pei a pei. Lot la pe dir ou, Labank Mondial pe dir ou, fer atansion, enn dram sa, ou pe perdi ou ease of doing business. Enn dan bann rezon pe tonbe, parski ou pe donn bann move signal. E ala lot la, li al laba, li donn sa move signal la laba. Me sa zafer la, fer biznes avek government to government, ena so sistem sa. Me ou pa bizin, kouma dir, la, e sa osi, enn proze sa ki pe anonse la. Pa'nn gagn sa finans la, aster la, bann promes de finans sa. E ki ou fini koz sa for for, ou pa trouve ou dekouraz lemond antie, pa trouve ki ou pe azir kont ou prop fason de fer, ou pa pena vizion, ou pa pe kone ki ou pe koze. Tout ceci se passe à l'île Maurice, e seki finn fer l'île Maurice, kouma mo dir zot, malad. Bon, ceci étant dit, le MTM a 2 ans déjà. En fait, nous sommes nés le 22 novembre, e selman, ou kone kan ou fer ou laniverser, mem bann fami fer li, hein. Parfwa, zot trouv enn zour ki pli ou mwin pre, ki pli adapte pou fer fet la. Donk, nou pe selebre nou deziem aniverser, inbleman, parski ou kone, nou pa enn parti ki anvi fer bann flafla, depans boukou, kouma, nou kont sa. Nou, letan nou fer nou seminer lor valer, ena deza 1 an de la, Vacoas, enn seminer ki ti dir pandan enn demi zourne, e enn dan bann pwin ki ti sorti, sete sa. Alor, letan ou ena enn laniverser pou fer, bon, biensir, nou, lafami MTM pou rankontre limem. Ce sera dimanche. Nou pou koumanse ver les 10 heures, me selman laparti protokoler pou demare 11 heures 30 a midi 15. Pou enn sel dimoun pou koze, le lider. E li pou koz enn demi-er tan maximum. Me selman nou pou ena, avan e apre, enn de bann divertisman. E an partikilie, nou kamarad Joanita, ki nou pe donn li responsabilite dan le parti pou okip inpe laspe kiltir. E enn bon spesialis de Zumba, mo fer zot kone. E li pe fer boukou resers lor boukou domenn, e, bon, avek mo lexperyans pou oriant nou, parski nou ena enn, kouma mo dir zot, pou lasante, mo pou fini lor la, la. Nou ena enn proze pou divertisman e kiltir osi. Li enn fason fer ou pep viv bien, sa. E nou pa, Moris, ou lor trak, ou lor tansion permanant. Lakoz sa mem gagn tou sa bann issues la. Li bizin inkilke dan tou lapopilasion, an partikilie bann zenn, enn sertenn mod de vi. E lakiltir ena enn gran rol pou zwe la. Lelwazir e lakiltir ena enn gran rol pou zwe ladan. E kote ledikasion, mo pa le rant ladan la pou lemoman, parski li pou vinn tro long, me zot kone, 9 year schooling pe fer la, dousman, dousman. Al partou dan pei la. Al dan tou bann lekol. Bann dimoun dir nou pa konpran. Ki ete, kouma pou arive, ki pe arive la? Li pe fer. Me par kont, ena enn soz ki pou pase la dan lekol e dan Moris osi, se le festival kreol. Mo rapel zot ki lalang kreol, se mwa ki'nn met dan lekol. Konbien letan lane lager, lager, lager. Mwa ki'nn met sa. Me mo pe fer enn lapel avek bann dimoun responsab. Mo swiv sa langaz la, so devlopman, so devenir. Ena bann progre, tikou tikou pe fer, me selman ena enn stagnasion osi. Sa progre la ti bizin al boukou pli vit. E mo fer enn lapel ki pou kapav redres lasitiasion. Redres lasitiasion ve dir fer lasitiasion evolie pozitivman. Li inportan ki revey enn kiksoz ki mo ti met sir pie, seki nou apel Lakademi di Kreol Morisien. Lakademi di Kreol Morisien. Mo ti met sa dibout mwa, hein. Akademi Kreol. Parey kouma Lakademi Fransez. Me li ti sipoze kontigne fer so travay pou fer lalang la kontigne flerir, kontigne epanwir, kontigne progrese, parski enn lang vivan e li viv de zour an zour. Diferaman des autres langues. Lalang kreol, li viv de zour an zour. Ena bann nouvo nom, nouvo mo ki vini a ninport ki moman. Me bizin ena enn lakademi ki kontigne fer. Mo ti met li dibout, li ti pe travay bien. Gras a sa lakademi la ki nou'nn al vit, nou'nn met li dan lekol. E la, li pe ariv dan siziem la, hein, depi mo'nn mete, lane prosenn, li pou dan CPE. E li enn lang apar avek bann lezot lang oriantal e arabik e sinwa. Sinwa osi kont dan mandarin, kont dan oriantal mem. Me lalang exis deza, li'nn fer so progre, me se enn stagnasion. Me pou anpes sa stagnasion la, pou kas sa stagnasion la, bizin revey sa, se le MTM, so propozision. Li la, hein, lakademi est là, me li dormant. Kouma enn pake zafer inn met dormant. Me sa, enn dan bann zafer ki bizin revey pli vit ki kapav. E la, Festival Kreol pe selebre dan Moris. Sa, se le plan kiltirel. Mwa, mo'nn koz lang kreol antan ke lang, ki mo panse li tre, tre inportan pou fer ale. Mintnan, pou finir, rapidman, pa pou tro tard zot, mo donn zot parol. Omwin, ena enn bon kiksoz ki vini dan vizit Premie Minis depi dan Lenn. Si zot pe swiv tou bann dosie, hein. Enn kiksoz ki extrememan interesan. Mo finn deza mansionn sa dan enn konferans de pres momem, letan nou koz lasante, ena kelke tan de la. Se lopital ayurvedik. Le mal ki exis a Moris e ki fer nou malad e pe kontigne rann nou malad, se parski ena bann soufrans initil. Pake maladi ki pa ti bizin swagne kouma pe swagne, parski pe swagne la apepre. E lamedsinn alopatik ena boukou de kontrindikasion e de defo ki ayurvedik pena. E Moris, nou pov dan sa domenn la. Mo pa dir li inexistan, hein, li existe. Nou pov dan sa domenn la. Bon, mo kone, mwa, parski kot Premie Minis inn ale la, dan Lenn, mo'nn swiv enn parti, mwa, mo ti prezid, mem plas kot inn ale, dan Lucknow. Me selman sa propozision de ayurvedik la, li dan enn lot landrwa. E zot fer li tre, tre bien laba. Mo panse li enn tre, tre bonn lide pou gouvernman. Selman mo propoze mwa, mo pou sey fer enn zefor pou zwenn Premie Minis pou donn li sa bann lide la direkteman. Letan li retourne, mo espere li resevwar nou. Me seki mo pe dir, se ki si pou met zis enn lopital ayurvedik, li enn bonn soz, me li pa pou rezoud problem antie. Bizin pran li dan enn lang boukou pli vast. Li bizin enn lopital teaching hospital. Enn lopital kot ena de toulezour lansegnman de bann dimoun ki partisip dan sa medsinn, ki li medsin, ki li infirmie, ki li ot. E li ena enn louvertir lor enn laspe small and medium enterprise osi ladan. Parski li mars avek bann plant esansielman. Tou plant pa inn fer pou fer medsinn, medikaman. Me sertin swazi, zot vinn itilize kouma medsinn. Ena bann zepis ki servi. Donk, bizin konn travay tou sa. Me tou enn lindistri farmasetik dan layurvedik ki pou ouver anmemtan. Fode pa koumans mal. Si koumans mal, li pou enn non-starter. E mo propoze mwa, dayer mo ti propoz sa, pa premie fwa mo pe dir, atraver zot, mo krwar Lil Moris bizin kone ki nou ena bann lespri, bann lide, e kan mo trouv enn boul pe vinn kot mwa, mo anvi atrap li, pran labal o bon, kouma nou dir. Mo ti deza dir ki lopital Mahebourg li souzitilize, souzitilize, me la kapav servi lopital Mahebourg la mem pou koumans sa ayurvedic medicine la. E avek le sistem ki deza existe. Me bizin al dan enn direksion public-private. Pa mazinn pou fer enn lopital parey kouma pe fer, li pou vinn enn casualty work e ki ena tou so bann problem kouma zot kone. Bizin fer li enn partnership public-private. Demar li dan enn landrwa kot deza ena enn lopital pou linstan, Mahebourg, e apre kapav gete pli lwin dan ki fason kapav ale, parski li pou bizin rezionalize, li pou bizin ena bann sant sur l'ensemble du territoire. Pou finir, le mot de la fin, la reform de la sante limem, mo pou explik li enn tigit plis dimans dan mo intervansion, parski nou avangardis toultan, nou pa fer bann meeting pou kritike initilman e pou zet labou, et cetera. Nou fer bann kritik konstriktiv e bann propozision valab. Me seki mo pe oule dir, mo'nn deza koumans koz li dan enn kot enn zot konfrer, dan enn emision. Mo finn fini ouver lavwa, parski nou bizin enn gran reform pou lasante. Nou finn ena reform dan sa pei la, pa enn fwa, me a plizier repriz, bann reform ekonomik, nou finn ena bann reform sosial, nou finn ena bann reform di travay, lalwa di travay, mwa mo'nn fer. Mem dan finans osi, mo'nn partisipe, le reform de la taxation à Maurice, demare par mwa an 1996, 17. Nou finn ena tou sa bann reform la. Donk, lalwa di travay osi. Nou finn ena bann reform dan ledikasion. Nou pe koz reform la, me enn bon parti inn fini fer. Se erezman parski inn fini fer ki gouvernman pe kapav build up lor la. Me malerezman, pe fer enn fo pa ek enn move nine years schooling mal prepare, ou plito mal dizere, parski tou travay ti fini fer, nek ti ena pou avale pou, kouma dir, avale pou fer enn bon travay. Me tou travay la ti fini fer. Donk, boukou de reform, me sur le plan de la santé, pa fini ena bann reform. E nou ena enn dan bann rar pei o mond kot nou donn sante gratwit e nou atase avek sa. Nou pa anvi ki sa nosion la, nou perdi li. Me kan ki di tout est gratuit, di tout ta problem osi. Sa va de soi. Nou pa bizin rant dan bann detay pou nou kone. Tout est gratuit. Donk, pa de problem. E dimoun gagn tandans santi zot bese dan zot dignite. Dizon, ou al lopital, ou pa'nn satisfe kiksoz. Me ou pa kapav dir gran soz, dimoun kapav dir, "Eh, ki sa?" Parski ou, kouma dir, ou pa pe peye, ou, me mem zafer, ou pa pou arive deor dan klinik. Parski laba ou pe pey ou kas, ou ena tou ou drwa. Isi osi, ou sipoze ena ou drwa, me ou pa gagn li. Me donk, bizin pran konsiderasion tou sela pou propoz enn veritab reform ki pou permet lasante fer enn bon an avan e kontigne epanwir par limem lor bann baz ki ou met sir pie. Seki nou pe propoze, me bann detay la, mo pou donn sa dimans, dan mo diskour ki mo fer a lokazion de laniverser di parti, ki pou ena lie a lari Vishnu Chet, ex Saint-Denis, mo bizin dir zot, parski lamwatie la apel Saint-Denis, lot mwatie apel Vishnu Chet. Kot nou ete la, li apel Vishnu Chet. Me dimoun konn li kouma Saint-Denis. Me kan ou dir Saint-Denis, ofisielman, li kapav al dan lot kote la, li pa pou trouve laba. Li bizin vinn kote Vishnu Chet. Me zot tou kone kot nou headquarters ete, parski nou finn tenir bann konferans de pres plizier okazion laba. Nou pe koumanse 10 er, 10 er, 10 er edmi, me selman nou pe invit lapres apartir de 11 er, mo panse 11 er, 11 er edmi, e zot kapav res avek nou ziska midi 15, midi edmi, dan la mezir di posib. Le discours du leader aura lieu, va démarrer à 11 h 30. E kone nou presi lor ler, nou kontan stick to time. Bon, dan kantite koze, parfwa li prolonze. Sa obligatwar parski bann lide vini. E li bon ou share bann ideas kan ou santi bann ideas la valab. Vwala seki mo ti ena pou dir zot, mo invit zot pou laniverser di parti, dimans la, hein, ki pe vini, a lari Saint-Denis. E si zot ena bann kestion pou poze, mo la pou reponn. Si zot santi pena kestion, be, ena enn kolasion kom labitid. Me zis la pou reponn a vot kestion. Kan koz dite, kan koz delo, delo bizin servi pou piblisite, delo, ou trouve ki li pou ogmante prosennman la. Pa tann nou koz delo isi. Dakor. Non, me si nou pran tou bann pwin, pou vinn bien long, me li enn issue sa, delo la osi, enn issue fondamantal. Nou koz delo, me dan enn lot fason. Mo dir ki bon pou lasante, bizin bwar boukou. Me fode pa li ser. Non, me fode pa, ogmantasion de pri la. Fode pa li, zisteman, ou permet mwa kontigne, fode pa li ser ki ou pa kapav gagn li pou bwar. Dakor? Ou bizin gagn li a enn pri akseptab. E enn long standing issue sa, pa fer demagozi. Mwa, mo krwar ki ena enn difikilte dan delo, enn koz ogmantasion, mo ti dan kabine, sak fwa bann problem ogmantasion delo inn vini, sak fwa inn toufe, sak fwa inn arete, pa finn al delavan, e le servis osi finn sibir. Donk, mo pa dir ki bizin ogmante, me mo dir bizin kouma pran konsiderasion bann la kot nou ete, bann kategori, bann difikilte ki dimoun ena, ou vinn asom li ankor, li enn problem. Donk, ou bizin kone kouma ou pou etal sa dan letan, kouma ou pou sey mete an aplikasion, me pa britalman e di zour o landime, dotan plis ki ou bizin donn bon servis la avan, lerla ou kapav mazinn pou ogmante. Li pa koumsa la pou nou. La, servis la move, les a dezire. Ou kone konbien plas delo pa gagne, pa koule? Me enn dram terib sa, hein, bon, dan enn kat sanm, enn kat mir koumsa, ou pa feel le problem la. Me bann dimoun kouma nou ki bouze, nou marse lor sime, nou zwenn dimoun, nou koze, nou dialoge, nou rant dan lakaz dimoun, nou plin safran parfwa. Mo bizin mwa telefone pou fer tanker vini. La, inn gagn 3 semenn, 2 semenn, 3 semenn. Me ou rann ou kont enn dimoun dan so lakaz pe fer enn, nou kone ki ete safran pou bann dimoun, bann fonksion maryaz, et cetera. E be, delo, enn sel kout koupe, arete, be, li pa posib. Sa bann zafer bizin eksepsionel, sa. Me selman bizin enn bon zestion, bizin ena, bizin konn plan lavenir, bizin gete kot bann rezervwar ete, kouma li ete, et cetera. Bon, sa enn travay ki bann teknisien bizin konn fer li korekteman. Me selman, mo dir, fer atansion, pa ogmant britalman bann pri delo, alor ki servis pa ameliore dan enn fason valab. Dimoun Morisien, li pa mesan, li. Li pa mesan dan lanatir. Me selman, li anvi, kouma dir, ki ou montre ki ou pe konpran so problem, omwin an parti. Enn gouvernman, li la pou sa. Deziem ti kestion, le retour du ciblage au sein, pour la sécurité sociale, ki ti fer le retour du Parti Travailliste apre 2005, wi, mo ti dan, e daktialite la. Wi, mo ti lapersonn, enn dan bann personn kle dan Parti Travayis ki ti travay lor dosie, nou ti fer enn kanpagn partou, nou kont sa e nou ankor kont sa. Nou pa pou dakor ek sa sistem siblaz ki pe propoze la. Me par kont, nou finn met, nou, seki nou finn propoze, bann taler la, enn reform sekirite sosial, li cater pou tou bann dimoun. E tou dimoun trouv so bout ladan. Ki ou, dizon, bann dimoun pov, ki ou laklas mwayenn ki pratikman inexistan mintnan, me kanmem ou kapav fer bann kous. Me letan ou monte ladan, sakenn a sa fason, pou trouv enn mwayin pou ki ou kapav benefisie de bann alokasion an fonksion seki ou bizin. Parski kouma enn dimoun ena, dizon, enn fami, ena de zanfan. E ou dir, bon, enn fami, dizon, reveni mansiel vini, bonom, bonnfam, mete 20 000 roupi. Ki ou pou dir mwa sa dimoun la? Enn fami mizer sa, oubien enn fami klas mwayenn, plis ou mwin korek sa? Letan ou ziz zis lor seki mo dir ou. 20 000 roupi rantre par mwa dan kiti familial, misie, madam, ena de zanfan. Toulede travay, misie, madam, ena de zanfan. Korek? Epi aparaman, ou dir, pa mal sa kanmem. Kapav enn de ti sakrifis pou pey enn tigit delo anplis. Pa pou dir sa. Me si sa toulede zanfan la andikape, li pa sanz tou la. Donk, ou bizin etidie lafami avek so bann problem, fami apre fami. Ou pa kapav kouma ou pe ale dan sistem aster la. Sa ki nou, nou propoze, nou ena nou sistem, nou. E li pa inik pou Moris, kouma dir, sorti dan latet Dokter Bunwaree, so latet. Mo finn etidie an Frans pandan 11 an. Mo krwar enn dan bann pei ki ena bann meyer sistem pou ed lapopilasion e respekte ladignite, se laba. Mo inspir mwa laba. Me selman nou ena bann lezot, mo vwayaz boukou dan lemond, mo finn fer enn responsabilite kouma minis dan divers pei. Enn pake pei mo ale, mo pran seki mo'nn aprann la, isi mo diskite ek zot laba, mem si li pa ti dan mo domenn. Kan mo ti dan, par exanp, minis travay, li pa ti mo domenn, mwa, koze lor sa bann issues la, me mo ti pe fer li kan mo gagn bann dimoun anfas de mwa ki metriz ladan. Parski mo ti ena kanmem enn dezir pou ed lepei pou transform limem. Lakoz sa, nou moto osi, ki bon, tou fer mwa mazinn sa, nou moto pou sa laniverser la, anou, ansam, nou transform nou pei. Donk, ti ali dimans, mo pa met li la. Dakor? Wi. Laktialite azordi domine sirtou par Chagos. Wi. Donk, ki ou reaksion swit a desizion gouvernman pou anpes bann Chagosien retourn lor zot zil? Bon, ekoute, pou lemoman, lor sa issue la, mo krwar gouvernman pe zwenn zordi, lor la. E issue la, li tense. Akoz sa ki mo prefer evit fer deklarasion, parski nou pa le nou bouskil bann done. Nou fer konfians le gouvernman, parski mo swiv Premie Minis so travay lor la. E mo ti deza dir ouvertman ki mo aprouv sa sistem ki finn fer la. Dakor? Me la, sa desizion ki finn tonbe la, ki fer nou fremir, e kontigne pe fer nou fremir, me mo panse ki nou tou bizin solider avek le travay di gouvernman. Nou fer nou bann propozision kouma sa se dwa e o moman ou il fo. An se ki me konsern, se pa le moman azordi, me li kapav vini dan de, trwa zour, dakor? Me se enn kiksoz ki bizin swiv de tre, tre pre, parski Chagos, nou pei sa. Me pa kapav, bon, la, enn fason ki pe fer la, pe rod fer divizion la. Si ou get sa, pe rod diviz dimoun la. Ou vini, ou pou gagn kas. Alor, kouma dir, ou kone sa sitiasion la, se enn ki anti-valer, sa. Pa bann valer, pa reprezant bann valer. Li tris ki bann pei ki bien evolie pe itiliz bann sistem. Nou pou al pli lwin dan sa reaksion la, me selman, istwar a swiv de tre, tre pre e solidarite avek le gouvernman sur ce dossier. Mersi.